warahmatullahi wabarakatuhu. Murubbi kiram, alem ulama, activist bái, inol bála asó buli acá gorir. Yián to hoda hóbor uiththé ya, aziya masor 8 tarik, Nerendara news asé de ibattú lekí diriya. Cai Ilang hoódde, Akbar Al Aiti lekí. Toi Cai Ilang. Toi 8 tarik 2022 riya, Marcor. Toi yiántu lekédde Bangladecor ékultu Musolman zasé 700 ore wafes aibólla buli zasé, Arkanor ere kemfeni zasé, kounsi ziba asé, ibar torfóttu hóbor laimmé yián hoór ekká. Te noóile lekédde ere Bangladecor hékule giyé goi de manúic Musolman endilla 700 ore manúic abar wafes aibólla buli Bormar hékule laken goríbolla buli endilla ere kemfeni kounsi ziba asé, ibaye, ibattú zasé ziba niki hoibar zimmadar asé, Ulating hoódde zasé, Ulating hoódde íte Nerendara news or mazé hoiyé diriya. Endilla ehónor zasé hoódde ki añára 700 zasé, 700 ore manúic, intún zasé, endilla zasé, giyé goi de héndilla manúic zasé, ehón tara uan zasé, amotto laken goríbolla buli zasé, ar sizin uggúa tara gorí raikké de híba motabek zasé, héndilla añára zasé, zendilla iye zasé, manúic 700 ore zasé, lolose ehón zasé, laken goríbolla buli zasé, surround di raikké buli hoór. Te surround di raikké de hísabe zasé, surround motabek manúic ín zasé, loibó en hoór diriya. Te endilla surround zasé, degorai bule, surround motabek manúic endilla loibó de yián zasé, tara mozbut gorí hotá yián zasé, hoiyé en hoór diriya tara. Endilla zasé, Me macor zasé, 8 tarikor mazé, endilla zasé, 2 thaimor mazé eriya zasé, Ulating hoódde ítar yungor mazé zasé, endilla Akbar Al ókkol zasé, aiyóre zasé, tara dol óiye, tara dol óiyore zasé, hotá tara ín zasé, hoiyé en hoór diriya. Toi hotá tara ín hoiyé, toi endilla zasé tara Akbar Al ókkol dol óiyore hotá ín zasé, hoóa ki goijjé en hoór diriya, mamela 700 manúic aiyór hoódde ínor sombonde. Te endilla hoitó sadde aró, Musolman ókkol héndilla ze honó zagar mazé asé héndilla tara héndilla luwe gorí aró tara laken goríbolla buli asé, hoitó sadde óile lolose zasé ehón, hodún aibó, hontú aibó, hoçé aibó, yián honó hoói no fare, lekin aibó de yián zasé tarare release di raikké en hoódde. Te endilla Bangladecor hékule zasé giyé goi de manúic héndilla Musolman beca beci zasé hoódde wafes laken goríbolla buli zasé, itara zin prefe saira pupon sonrare wengri thana asé, zin niki tara Bormar mazé manúic wafes loibolla buli uggúa komiti bañdí raikké. Te itarar torfóttu zasé endilla sonra goríbolla wengri thana zin niki Petansu, Wengi, u Kokolain hoódde híba, yá bade asé, Luke, Prem, Pentosu, Wengi hoódde zin niki manúic gosi loibolla buli zin niki manúic zimmadar banaiyé, íba zasé Doktor Tete Kain hoódde íba eriya. Maiyafua yá bade Nezere ra hoódde bordaror zasé, kessú zasé endilla zimmadar banaiyé de zasé Dudiya Bosouji Twen Ong, Twen Ong hoódde híte Buddha Fuati, re kemfeni Wengri Cók, Doktor Ong Jomi hoódde ítara beggún, Mongdum mazé asé, Tomru Lawe, Laya zasé, héçe zasé, Lapo Kon zasé, Ngakura héçe zasé, Penle La Kere Seken zin niki banai raikké tara refuji loibolla buli tara kemp banai raikké. Inor mazé 2021, endilla Disemboror 17 tarikor mazé tara zaiyóre nize baze sai bade zasé tara in beggún mozbut gorí raikké. Híya bade óde mamela híyan loiyóre ehóno zasé tara mamela híyan loi pettek goríyore zasé ehón, manúic wafes loibolla buli zasé, Petansu Wengi, Doktor Tete Kain adde zasé, kemfeni Wengi Cók zasé, Doktor Ong Jomi hoódde ítara, aró zimmadar ókkol zasé, beggún zasé, giyói de endilla Februari zasé 3 tarikor din, Naypyidaw mazé asé, tara dol óiyore hotá tara ín mozbut gorí banaiyé, manúic ín loibolla de kengori loibo hoódde hé motabek zasé, ziba niki Nasaka kounsi fain gorí de ta donsa asé, íbar mazé tara lekké en hoódde eriya. Te endilla aró lekédde giyói de zasé, endilla 2017 mazé asé, endilla, Arkanor mazé Mongdu uttore zasé, zin niki tara endilla, zin niki sekken ókkol asé, hínore zasé, endilla Rohingyare zasé, party ókkolor torfóttu tarare mara dóra goijjíl de hé motabek tara hínor zoriya tara nemi cín lore goijjé de. Etolla buli zasé, zaga híinottú zasé, híndilla hámla goróre manúic foijjonto tará Bangladecór mazé aiyóre giyé goi. Te Bangladecót giyé zodi yían zasé, Bakula Tamagga zasé, nize baze zasé, yían zasé, tarattún endilla hoi raikké en hoór, endilla tara hóbor yían mozbut gorí. Te endilla giyé de manúic híinore wafes loibolla buli zasé, giyé de zasé endilla 2019 zasé, 2019 or mazé zasé endilla NLD assúra táite zasé endilla Bangladecór assúra loi dua tara endilla uggúa sizin gorí aró manúic repatriation goríbolla buli tara ekkán zimmadari loi aró goijjíl. Te gorí aró zasé tara yíanor mazé omrong no, tara zasé yían kamiyab no. Etolla buli zasé mamela híyan loi aró ehón Bangladecór assúra ziba asé, íba loi aró sizin gorí raikké tara, yían zasé, sizin zasé ar motto no, yían zasé, ehón zasé, Bormar torfóttu zasé, ehón tarar zimmadari loi, tarar zasé, monca motabek zasé, tara endilla wafes manúic goler gaidi zasé, híndilla manúic ókkol zasé, mani endilla cót cót foijjonto manúic ókkol zasé, tara wafes aiccé de yían zasé, zana asé en hoór. Te endilla zasé, tara, zin niki fotór mazé dahá zar, in zasé, 2020 Januari zasé, 30 tarikor mazé tara endilla tara tobbol loi aró tara endilla, tarar monca loi aró tara nize baze agiyé de híndilla hodún manúic aiccé de yían zasé, zana giyé endilla hoóddiya zin niki fotór mazé dahá. Te en óile zasé, ziyán niki ehón nera nera news or mazé lekér, yían zasé manúic háñt cót wafes aibó hoódde, yíanor sombonde ziyán hotá lekí aiyér. Te óite fare in sóiyi óibo, kiyólla, Bormar hókumote zasé ICC court or mazé ite ziyán niki ziba Ko Laing hoódde te eddo nize baze hoiyé de Bormaye, Bormar hókumote zasé, military hókumot ziba asé, íba zasé, Rohingyar mosola ziyán asé, yían zasé, tara Mongdu elakar mazé tara báfer, tara hénten hodún hotá hoóilo. Te en óile tarattú program asé de, etolla buli hotá yían eçe eddo hoiyé. Te yá baade yó zasé, ehón buzá zadde manúic hon mikká zaibo, manúic hísab uddá nai, halotor tokazar mazé. Ehón kissú manúic sur gorí baáre zargói, ar kissú manúic sur gorí Bormar bútore goler goi. Te Rohingya koumor ekkán ettefak, ettehad ziyán niki zasé, Rohingya koumor ekkán zasé niyot, Bormaye hók dibolla, loibolla ziyán gorí raikké, ziyán añára zimmadar ókkole bout bosór óite zasé kucíc gorér, híyan foijjonto zasé koumor bútore óito no dibolla, yían ekkán endilla ekkán program soler fán hén hoito mone hoór. Iín zasé beggún zasé ódde age hoilam fán Bormar network tara di raikké ba añárar bútore zasé manúic ókkol di raikké, thiañ foicá hóssa gorí aró híinor zoriya manúic iín zasé ocánti tocánti loi manúic iín zaibolla buli kucíc goré. Yá baade yó zasé refugee camp or mazé zedún manúic asé beggúnore ocánti gorát, ítarar zasé endilla hámica hámica oin diya, aziya yó zasé endilla oine toine zasé, maincóre zasé beca beci duk dedde. Ér bútore abar zasé manúic, nizor manúice nizore zulum goríbolla buli híndilla hodún manúic eçe gola diye, híinor zoriya ocánti óiyore manúic ehón nervous óiyore manúic zikká mone ikká zagói de yían buzá zadde eriya. Te noóile barbar zasé endilla Bormar dóra forer, barbar Malaysia zadde dóra forer, barbar zasé endilla baáre zargói de endilla loppa zar, yá baade yó zasé aziya foijjonto aiyóre hoódde Bormar hókumotor torfóttu endilla ar campaign English torfóttu lekédde, 700 foijjonto manúic aibólla list dis di raikké, tara endilla hondin aibó, keén aibó, yían aijjó no hoór, lekin yían mukammel óiye de yían aijjó 8 tarikor mazé hotá yían hoito saár en buzá zar. Te yá baade yó zasé iín beggúnore za ekkán báfa foredde, Rohingya koumor ekkán zasé hók zasé keéngori faibo hoódde yíanore. Endilla zodi koumor bútore ekkán ettefak no táile, ekkán acá borosa no táile, ekkán beggúnottu ekkán zasé wada hát no táile, ar beggún ekkán zana fúna no táile zasé mamela iín keéngori óibo hoódde yían. Te iínor zoriya zasé binna, aziya yó hotá hoó giyé zasé ettefak, ettehad hoódde fuan Rohingya koumor bútore ekkán unity beci aibólla buli beci zoruri. Etolla buli zasé unity beci zoruri de, koumor bútore unity nai de, etolla buli aziya manúic iín dorbodor, aziya suruguri suruguri zargói de yían zasé Bormar hókumote foijjonto hoódde, yar age manúic cót cót aiccé, te yá yá aibólla buli manúic iín zasé toiyar óiye yían hoódde eriya. Iín ekká zasé afsus na hóbor zasé endilla Rohingya koumor bútore zodi endilla manúic zodi repatriation no gorí aró hókumotor zasé demand loi aró zodi no zadde óile añárar bútore zasé ekkán ettefak no táibo, ekkán zasé Bormar hókumote añárare, añárar bútore zasé endilla manúic mana nai de no. Iín zasé Bormar hókumote zani zargói. Etolla buli añárar bútore unity ar ettefak beci zoruri. Kiyólla añára ze demand ókkol gorí raikki híin zasé IDP camp Bormar bútore asé de híinore age zasé side gorón, za za zagat tare tare don. Yá baade asé añára IDP camp or mazé no tón, añára zaile nizor zagat zon. Te añárare duniyaye hoi raikki, duniyaye barbar lekér, duniyaye zasé zedún duniyair mazé United Nations zasé endilla Committee of Class beggúne lekédde mani Rohingya koumoré ijjotor sáte loi za foribó, tará ijjot taráre diya foribó, tará górot taráre loi za foribó, tará cúndor gorí zai fare fán gorí ijjotor sáte diya foribó, enten beggúne lekér. Héndilla Kaba Kula Dhammagra 828 mucco te foijjonto zasé leikké dinna. Yá baade zasé duniyai beggúne lekédde baade zasé añárar bútore zodi manúic endilla no buzídde óile añára inor hálot keén óibo, bazi ól, añára Rohingya koumor zasé generation ókkol onora buzí farana sona in hálot keén óibo, endilla zodi cúru gorí manúic zodi Bormar bútore gólor goi en hoilé ehón zasé Mog adde Borma beggúne zasé, ehón zasé Bormar hókumot zibá asé íbaye zasé, endilla manúic zodi añára asté asté zaidde óile, te añára zodi añárar zate issue ókkol zasé international dec ókkolor mazé añárálla buli insáf óibolla buli añárar court-or mazé, hañsarir mazé ziín ICJ court-ot, ICC court-ot, Argentina court-or mazé añárar mamela solér, in foijjonto añárattú asé hondilla óibo hoddé onora buzí faro. Te etolla buli asé koumottú buzá foribó de Borma loi añára loi demand no óite, ettefak no óite, honódin zasé zonnan bála no óibo. In zasé zetará zaibálla sar ítararé zasé in Bormar zasé network zin asé, añárar koumor bútore hodún zasé endilla manúic gola diye Bormar hókumote, ítarar zoriya manúic in toiyar ór, ítarar zoriya kemor mazé zulum solér, ítarar zoriya zasé kemor mazé asé zin Bangladecor refugee kemor mazé zulum hotá solér de, nizor koumoré nize zulum gorér de, Inla dahá zadde hín beggún zasé, kiyór en hoilé, hín beggúnore buzíto sailé, ibá Bormar network e zasé, zene fare ene añárar zasé, muin bañder, añárar ettefak bañder, añárar bútore ettefak, unity aitó no de, yián buzá foribó beggúnore. Hás gorí beggúne zodi hín buzí faridde óile, incállah, añárar bútore ekkán unity aibó. Hás gorí Bormar hókumotor zasé network añárattú buzá foribó. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.